Chini tini 17 Golaghati Assembly bisingo kalaijak. Chini Gabudi hatio ekta rally, tamni rally hwnkhe chini protest rally saimano. No saimankha na, thanai koyek dino aboni twi bitorko cholaimani. Hwnkhe chini je Tata, je five star hotel khulokna hwnmani, aboni birudhi ase. Je jaga khulokna hwnmani chini kuchuk banta, kaisa chini laibuma, o jaga ma khaya, chini history no chwng swkamaya, chini history ni jagao khaimanglak hwnwi chwng tini aboni birudhe chwng rally khaimani. Khe jotono sana muchungo, joto borokno omo khe thansa ma wngnai, thansa ma tongnai, thansa khorok ma khainai. Omo khe chini laibuma kwbangma swkamakha. Laibuma kwmakha means o jati kwmakha hinwi saimano. Abagwino chwng strongly, ekdom kwrak kheno chwng abono birodhita khaio, jate Taj Hotel je jaga propose khaimani, kuchuk banto khaimaya wngnani. Bosi hwnkhe to chwng rally changkha, chini choba chengkha, chwng bwswk kotor khe choba khai abono chini history no chwng sep nangnai, kwthang nangnai, am bagwi chwng teibo kotor nangkha khe chwng khani ready tongo, chini choba chengkhani saimano. Hambai. Abo to MLA wngthung ba MLA wngthung, je borok omtwi sanai rokno ang sana muchungo. Advance kun somoi kok ta sadi. Advance kok sawi jodi nini kok khapiya hwnkha khe sak sakni no niji tola kalai hinwi se mano. Khe sob somoi advance mangnai. Mane saimaya hwnkha khe details ma swngnai. Ma swngno swngwi nwng ihi wngya hwnma bai kokno bihar chachari. Nwng abono teibo bisingtwi sukrubui ma nainai kubui da wng tong. Jehetu TSF abono puila chengkha. TSF khaio means TSF je organization, abo dophani bai samung khainai. TSF khaio means abo tai sondeho khainai se kwrwi tongmani. Kintu aborokno puja chaiwi baksa kwbangma comments khaikha. Khe siya tongkha khe abono chuk tongna nango. Khe othoba details yang yang nawi kok sana nango. Khe aborokno saina abo kuno bitorko ya. Othoba saimaya ni karone omo hai wngkha na. Jotono no sana omo khe advance kok saiwi jate details nawi bahai khe wng tong. Aboni abo nangthung jotono no koni muchung hambai. Long live! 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 YTF, long live! Long live! Long live! TWF, long live! Long live! Long live! Je nokni bisingo MLA khoroksa je YTF ni no naharnai kaisa kok ongkhormani, omo nokni bagwi bobo hai rok uansuk hai khe ba tamo reason rwma muchung bini bagwi? Obo khe belai kha dumani kwlaio chwng YTF bai ringjak thanai budbar dino je deputation ma khalaikha, abo jottono saimano chini itihas, chini historical, chini identity, abono swbaiwi je five star hotel khaina naimani je BJP sorkarni sorojontro deputation rwkha. O bisingo chwng nukha khoroksa chini Tipra Mothani MLA no jebabe abo kunu khaina nangya hinwi samani, abo khub durbhagyojonok ghotona. Karon je jinis no bo sao, abono kisa bo research khai saka hwnkhe belai chamani. Karon tini MLA twtwi daityo sar khe kok saka, je buni sago uansukmani kwrwi hai khe kok saka. Aswk MLA wngwi tongwi, bo ekta assembly ni daityo manwi tongwi je bo sadharon kisa jinis no bo sana rwngya, bujina rwngya hai khe kok samani, abo belai dukhujonok ghotona. Boni bagwi o kok rokno chwng condemn khaio, especially bo je MLA, chini MLA, jebe Sir Ranjit jebe kok saka, abono chwng condemn khaio. Bo abo kokno immediately jobab rwui abono bo khoma sankhe belai chanai. Karon chini itihas sokomjagwi tongkha, abo bo nugui sitwtwi tini bo tangwi internal bo support khlai je BJP sorkarni. Aboni bagwi kaisa kok kao, aboni bisingo sorojontro tamo tong. Chwng o kokno buni thani chwng kok kwcharo je bo o je kok samani o chini mothani je chini bubagrani je image no bo jebe down khaini je chesta khaikha, abono chwng YTF gosimya chini president kubui kok saka, bo je kok samani aboni uchit kok samani bagwi tini bo abono chajakya wngwi nai, mane sago kalaikha abono chajakya wngwi nai, tini bo reply rwmani abo belai chaya. Boni bagwi chwng YTF condemn khaio, bono kokno bo dati dati khe kiphilna nangthung. Karon chwng itihas no chwng sokom maya, nangkhe chwng thwi rikhe thwi rwlainai, omai khe chwng prostut wng tongo, chwng bubagrano logi rwi tongo. O jaga bo omai kok sanani boni uchit da, bo dati dati khe o kok kiphilna thung. O haya hwnkhe chwng teibo boni against chwng teibo chwng lore khainai, omai obosta o thangwi tongo. Karon obo chini itihas no rokha khainani bagwi chini president bo, YTF ni chini president Sir Suraj bo, obono twini saktari samkhai tongo. Boni bagwi chwng belai khusi chini Sir president netritwe chwng omai khe itihas no rokha khainani bagwi chwng logi rima bagwi chwng bono paibla hambai maro. Lukuni thani o jodi se bo tak se pointo nokni thani bo jodi se bo nakar sani hwnkhe bwskangni naharmung nokni, je bini upore tamo nok yapri sejaknai. Chwng o kokno sanai, bo jodino tomungno, bo immediately no bo khoma saini hwnkha hwnkhe, bo chini Tiprasani joto identity itihas no bono bilupto khainani chesta o bobo ongikar hisabe jorito tongo hwnwi chwng kaisa abono dharona khaimanai. O kok sposto wngwi tongo. Karon bo jodi no saya hwnkha hwnkhe, tar mane chwng tamo bujinai ba? Chwng chini identity o Rajbari bai se sinijago chwng. Tini a Rajbari no se five star hotel khainai manno, chwng protest khai manno, bo khaina nangya, kok sakani sao. Buni abo tamo tong sorojontro, aboni pisino sorojontro tamo tong. Omo bagwi chwng YTF, chwng condemn khai buni kokrokno, bo immediately kiphilwi nathung o kokrokno, hai si chwng bono chwng sanani ma kwcharo kok.